республикада барчаткан чөйрөмдө эң үткөн агбындагы улуулар чөй барлашча. Олар калган жачаларда республика кендеги устак пастагларынын чагын тогунуп, хакас тилин тилидер токсту эле далгытып сканнар. Анын арда агбындагы улгун саатарында, школаларда, паза культура учрежденияларында улуулар чөбүнүн көстөнүн аймак тугазыгылар, үгүрдүклүк чылыгылар, паза ойнор иртсханнар. Амгучты шиитчүнү айландырыгы устардын шерлеринге хынгыныр көргөнөр кайдык жакшы жерде чыктып чыпс анын чыктып чыпс анын ары вот анды жокту бүн бу школада шиитчүнүн алдында бүтүн конституциянын ары и гимнин ары бүтүн хакасынын Шырнаға жүргенде біздің кем Герман Гаврил Исанды гимн сарнан шуналында шуның қады залдағы шуның қады и орыс тілінің и хакас тілінің. Ағымындағы школларының үйгірін жерлерінің тұғазырға тізін ұлығылыр чөбінің пасқы республиканың үйгірдік министерствызының городтың үйгірдік үстінізінің Хакасиядағы писателер пірігізінің ұстық баста паза чон ұстары келпарғанар. Олар кибірлер сарын ойынар паза алыптығыны мұқтыр пастыра на үшеткен түліні Черсун ұлығылырға үйгіреткенар. Мындығы оңдай Наполистеріні ұлғанарға чақсы тарыдырға полысша. Мероприятие взяло шалта на муха, потом нога бы салтын же класса дохагар, потому что лучше шитын же класса программа да изучала алтын на мах. И чтобы улыбка танцтер алтын на мах, тогда пусть вот шестой класс танцхара, тем не все, она уже не ой, но не с. Аманды үзінші Шибырғы, Шибырғы, үкінші Шибырғы, түртінші школы арылсы. Ағымындағы ұлғылыр чөбіні Хакас тілін қайрылыр чөрімге қозылыр үшін республиканың национальный паза территориальный политика министерствызының марендарлызып аны ұқтырғыда келіскен. Бұ грантқа олар чыл тозылған жа мұндық туғазығылар ертікчелер. Школалдағы үгірінчілерге паза үгірінчілерге анзы аз хороқтырчелі пілістер аларға оңдай перче. Гимнің авторының пазы саблық айжыларыны білген ұстырының тоғазыры ол андығы қолық чедік саналча. Альберт Колумаев, Арсений Семенов, Хабарларға.